Hello, hello. Kei jong chipa hi jat in, chipa nia pat. Nei boipi le, nei khohsah nau hi ka vet le. Kipana thu hi sei lou ding ka nop lou jeh chu kahung dingdoh ahin tin. Langa kipatna langa pat kahung uva lang nia, tia chun mipite nei puihoi nau chule nei ngailutna ho hi ka vet le, ka kipah val jingin, tia chu ka pa hi. Ahin khabei lam jong hi phalouvin, tia chu mipi jong hin ka kingai jingin kahi. Sei ding kha pon chapang kahi jin. I lung jong hi amang jeng tan, tua hi. Sei ding, i ding jong kha pon, jong le ka pa jong ka ga vailhah nom in. Tia chu hepa nang jong hi galhang mi nahi in, kahin kisonpi mama in. Kahin kithangatpi lheh jingin, hijeh chun. Nang jong, tia chu Pathen in nakouna jong hitan tin. Leiset a kholjin nahi phat hi achom e tin sit hih in lang, tia chu nang jong van gam a nom in chol tan, tia chu ga sei tin, tia chu thu jong sei ding kha pon, tia chu kipa thu ga sei tin. Tia chu kingailutna ho jong, tia chu tua sanga pun peh thei a, chule tua sanga kingailutna ho alet cheh thei a, kibel khom thei thei ni ding uvin, eiho jong maban in pan hala jing hite, keima phat chan chu tan le kipah e. Keima kile, tuni hilai muna, i upa, i sopipa, aloi nung kha in, pa Houlimpa chu ka chapa hin, Thangjani a patna, in boipi ho, Tuilang langa, lamkai ho hen lang, hilanga, Kangpokpi muna hen lang, hijong langa, lai muna lamkai ho jongle, nei boipi ho hi ka vetna hile, keiho hi ahese thei jong kahi tapouvin akap ding jong, kiphat lam jong aum ngap susah tan, nangho natoh phat nau, na thilpha bolnau hi keima ho insung mi hon lethuh ding imacha kanei pouvin. Na thilpha bolnau hi nangho hi, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh hen ti jong chu, kaga hin sei hin tin, chuteng le, ka u jong, nang jong, nung mong sel in pa kom in kicholdo in lang phat khat teng le keiho jong nang koma, kahung thotho diu hin, kimuto thotho diu hin, nachate hin, keiho hin, insung mite ho, nei hin ngai jong leu chun, nei hin ngai tahuh uvin lang tua patna hi, nang jong pa koma nom in choldo in lang keiho jong, leiset a, kadam sung uva hitia kahung um diu, nikho khat teng le, nangma koma keima ho jong kahung thotho diu ahi ti jong chu, kaga tin hin tin, kaga vailhah na hin tin, chuteng le, tuni nikho a nei boipi na ho, kilungkhat nau hi, Pathen in jong eihetpi uvin tin, tu maban teng jong le, hitia chu thase le hela, lamkai chan hin, mipi chan hin, pon tho tah a pan ilah jing diu ahi ti jong chu, temna kaga nei kit hin tin, thu jong kasei thei poi, thu jong, kakipah uve ti kalval chu, sei jong kanei poi, chan chu keiman kaga houlim tante. Amasan tabang phat loupi tah eimusah uva hin jing, Pathen kahin thangvah in. Chuteng le tuna kei hi insung mite phat hi kahin kilah hin apute, keiho hi aselpi sung pon u. Kahi jeh chu tunia hi katute masanga pon khat beh kakhu louva, apute kaumna uve ti kaphondoh louva ahile, katute jong kase thei jou ahi, hijeh chu phat um talou jeh chu, lamkaite ho jousen jong Pakai min in hin ngaithem uvin lang. Tunia katupa uvin hangsan tah a, nu nao chapang lunghemna le lungkhamna ho, hitabang thil kakibol le, hansanna anei uva, kipana anei uva, thanopna anei thei diu ham ti lungchang kenga achena a, ahung losam tan. Hijongle, Tunia apute ka um jeh uva chun, keihon jong katupau kangailu uve, kakisonpiu, eidalha ta jongleu tuni hin pon khat beh khu inge tia pute jong tampi kahung uvin, hijeh chun pute jouse thalhenga keiman tua hi pon kahin khu le, katute in jong nei kipapi uva, nalhamon uva, tuni teng, tunia mi hijat in i-upna ho jouse jong lhamonna nanei uva, Pathen nagin uva, Pathen najabol uva, hoitah a nahung pan diu hi, Pakai a lhamonna ikithum uva, lungmonna ikithum diu hi, katute jong kahin temna ahiuvin, hatchungnung Pakai Pathen in adalhah insung mite jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e. Abana hin, injo chun.